Il était une fois, au creux d'un monde oublié, un royaume caché derrière les paupières des rêveurs. Ce royaume s'appelait Somnora. Mais attention! On ne trouvait pas Somnora sur une carte, ni même en suivant les étoiles. Non. Pour y aller, il fallait simplement fermer les yeux, écouter battre son petit cœur, et croire aux merveilles. Un soir, un garçon nommé Elio s'égara dans une plaine pleine de brume dorée. Il n'avait ni sac ni boussole. Seulement un vieux doudou sous le bras, une couverture toute douce sur ses épaules, et un secret au fond du cœur. Il voulait trouver le pays où l'on ne fait plus de cauchemars. Le pays où même les ombres sont gentilles. Il marcha, tout doucement, sur un sentier fait de plumes. À chaque pas, le sol faisait « flouf ». Pas « flop » ni « flop flop ». Juste « flouf ». C'était moelleux, léger, un peu magique. Soudain, il entendit un bruit très doux derrière un buisson. Ron ron ron, ron, ron. Il s'approcha. Et découvrit un gros chat tigré, bien rond, endormi sur une souche. Il avait un petit chapeau de nuit et des lunettes sur le bout du nez. « Bonjour » murmura Elio. Le chat ouvrit un œil. Puis deux. Puis il se redressa d'un bond comme s'il avait attendu ce moment depuis toujours. « Oh ! Te voilà enfin » dit-il avec un grand sourire. « Tu es en retard, jeune explorateur. Le royaume de Somnora ne se trouve pas tout seul. »« Tu me connais ?» demanda Elio. « Bien sûr. Je suis Maestro Moustache, le guide ronronnant des chemins endormis. Et toi, tu es Elio, le chercheur de calme. » Le chat fit un tour sur lui-même, sortit une carte toute brillante de sous sa patte, et déclara. « Suis-moi. » L'aventure commence, par une sieste. Et les voilà partis. Maestro Moustache menait la marche en sautillant. Il chantonnait une drôle de chanson. Les arbres d'ici sont de vrais câlins. Si tu t'endors, ils te tiennent la main. Elio n'était pas sûr des paroles, mais la mélodie était si douce qu'elle faisait bâiller les nuages. Ils entrèrent dans une forêt étrange. Les arbres avaient des troncs en velours. Leurs branches étaient faites de coussins moelleux. Et à la place des feuilles, il y avait des plumes d'oies qui flottaient doucement dans l'air. « C'est la forêt des oreillers », expliqua Maestro. « On dirait un rêve », souffla Elio. « Normal. Tu es dans un rêve. Ou peut-être que le rêve est en toi. Qui sait ?» Un petit hibou apparut, tout habillé de pyjama. Il portait une tasse de lait chaud et dit en bâillant. « Bienvenue, voyageurs. Ici, même les branches dorment debout. » Elio et Maestro Moustache s'assirent au pied d'un arbre qui ronflait doucement. Le sol sentait la lavande. Un écureuil en bonnet de nuit leur apporta une couverture. Et là, sous un ciel rempli d'étoiles rondes comme des bonbons, Elio ferma les yeux. Juste un instant. Juste pour voir. Et il rêva d'un château qui flottait dans le ciel. Quand Elio ouvrit les yeux, il n'était plus dans la forêt. Il était sur un nuage. Un vrai. Tout doux. Tout blanc. Autour de lui, d'autres nuages flottaient, et certains avaient des formes rigolotes, une théière, une baleine, un dragon qui bâille. Devant lui se dressait un château immense, construit en mousse et en sucre. Les tourelles scintillaient doucement. Des rideaux de soie flottaient dans le vent. Un petit escalier en arc-en-ciel le mena jusqu'à une grande porte ronde. Elle s'ouvrit toute seule. Et une musique douce s'échappa. À l'intérieur, un roi minuscule l'attendait. Il mesurait à peine la taille d'une cuillère, portait une couronne en chocolat, et flottait légèrement au-dessus du sol. « Bienvenue, Elio, » dit-il avec une voix de cloche en peluche. « Qui êtes-vous » demanda le garçon en regardant autour. « Je suis le roi Coton-Lune, le gardien des rêves tendres et des sommeils profonds. Tu es venu jusqu'ici parce que ton cœur cherche un endroit où se reposer pour de vrai. » Il tapota dans ses mains. Et des lucioles apparurent, portant un petit lit tout blanc, avec un oreiller brodé d'étoiles. « Tu peux dormir ici autant que tu veux, Elio. Ici, rien ne presse. Rien ne pique. Rien ne fait peur. Tout ce qui existe ici, existe pour te faire du bien. » Elio grimpa dans le lit. Il sentit son corps devenir léger. Ses pensées s'apaisèrent. Et pour la première fois depuis longtemps,
il soupira profondément. Un soupir qui ne disait pas « je suis fatigué », mais « je suis en sécurité ». Et au moment où ses yeux se fermaient, le roi Cotonlune murmura « Tu es sur le bon chemin. Le chemin de Somnora. » Le lit sur lequel Hélios s'était endormi flottait doucement dans le ciel comme une barque sur un lac paisible. Autour de lui, les étoiles dansaient lentement, traçant des rubans de lumière dorée. On aurait dit qu'elles chuchotaient entre elles, des secrets anciens sur le sommeil des enfants. Maestro Moustache marchait tranquillement sur un fil de brume à côté du lit, l'air pensif. Il portait maintenant une écharpe longue comme une rivière, brodée de minuscules moutons qui sautaient tous en cadence. Hélios ouvrit doucement les yeux, bercé par le balancement léger du lit. Le monde autour de lui avait changé. Plus haut dans le ciel, les nuages étaient devenus translucides et des poissons-lampes nageaient lentement dans l'air, laissant derrière eux des traînées lumineuses comme des lucioles. « Où sommes-nous » murmura Hélios. « Dans le corridor des soupirs » répondit Maestro d'un ton rêveur. « Ici passent tous les souffles légers, les derniers soupirs avant le sommeil profond. » Le silence autour était apaisant. Pas un silence vide, non, mais un silence plein de musique invisible. Celui que font les pages qu'on tourne tout doucement. Celui du vent qui caresse une joue. Celui d'une maman qui ferme la porte doucement en sortant d'une chambre. Soudain, un papillon apparut. Mais ce n'était pas un papillon ordinaire, ses ailes étaient faites de voiles, et elle sentait la vanille et la menthe douce. Il se posa sur le front d'Hélios. Et sans dire un mot, il déposa une petite poussière brillante. Alors, le lit descendit lentement, lentement, jusqu'à se poser dans une prairie. Les herbes y chantaient doucement quand on passait la main dessus. Chaque brin murmurait un mot tendre, d'or, douceur, rêve, calme, chuhu. Une fée aux cheveux de mousse apparut. Elle portait un panier rempli d'objets doux, un galet chaud, une goutte de miel, une chanson pliée dans une feuille, un soupir encore tiède. « Tu es arrivé dans la clairière murmurelle, dit-elle en souriant. Ici, tout parle sans bruit. On ne crie pas, on ne court pas. On écoute. Et on repose son cœur. » Hélios s'assit dans l'herbe. Il sentit quelque chose sous ses doigts. Il regarda. C'était un petit livre, très ancien, avec une couverture faite de pétales pressés. Il l'ouvrit. À l'intérieur, les mots s'écrivaient tout seuls. Lorsque tu laisses le silence t'embrasser, il ne te laisse plus jamais seul. Il referma le livre très lentement. Comme s'il venait de comprendre quelque chose sans avoir à l'expliquer. Puis, une chouette de velours descendit doucement du ciel. Elle portait une lanterne accrochée à son cou. La lumière n'éclairait pas l'extérieur, mais l'intérieur de ceux qui la regardaient. Une lumière douce, chaude, qui semblait dire « Tu es assez. Tu peux te reposer maintenant. » La fée souffla doucement sur Hélios. Il sentit ses paupières redevenir lourdes. Elle chanta, mais sans voix. C'était une mélodie de gestes, de regards, de présence. Et alors qu'il fermait les yeux une nouvelle fois, le sol se mit à vibrer très légèrement. Comme si la terre elle-même respirait au rythme de son sommeil. Au loin, très loin, on entendait des clochettes de brume, portées par le vent. Des chevaux de laine galopaient dans le ciel. Et une pluie de plumes descendait tout doucement, une à une, sans bruit. Tout allait bien. Tout allait lentement. Tout allait doucement. Le sommeil d'Hélios devint si léger qu'il flottait à nouveau. Mais cette fois, il ne flottait plus dans les airs, il flottait dans un rêve liquide, comme une goutte de lumière portée par une rivière de velours. Autour de lui, l'eau n'était pas mouillée. Elle était tiède, comme un souvenir d'été. Des nénuphars s'ouvraient au passage de ses pensées, révélant des petites lucioles endormies dans leur cœur. Maestro Moustache glissait sur un radeau de mousse, l'air tranquille. Il avait maintenant des lunettes en forme de demi-lune, et dans ses mains, une harpe faite de toiles d'araignée et de notes invisibles. « Chuhu. Écoute, dit-il doucement. Et Hélios écouta. Ce n'était pas une musique. Ce n'était pas un chant. C'était le murmure des rêves heureux, ceux qui ne font pas de bruit, mais qu'on sent grandir dans la poitrine comme un feu très doux. Au loin, une île apparut. Elle flottait sur la rivière comme une feuille sur un bol de lait chaud. Sur cette île, tout était moelleux, les arbres avaient des feuilles en duvet, les pierres étaient des oreillers,
les oiseaux chantaient en bâillant. Elio y posa le pied. Aussitôt, une voix lente et chaude l'accueillit. Bienvenue dans l'archipel des câlins, voyageurs de nuit. C'était une tortue géante, couverte de mousse et d'édelweiss, qui parlait sans ouvrir la bouche. Sa voix venait de l'intérieur des choses. De ce lieu silencieux où se cachent les rêves qu'on ne dit à personne. Tu as traversé les soupirs et les murmures? Maintenant, il te faut traverser la pluie des doudous, pour rejoindre le cœur du royaume. Le cœur du royaume, demanda Elio, les yeux écarquillés. Là où tout commence, et où tout finit. Le lieu du vrai repos. Mais pour cela, tu dois laisser une dernière chose derrière toi. Laquelle? La tortue le regarda de ses yeux qui contenaient des galaxies entières. Tes soucis. Tes, et si jamais, tes, j'ai oublié de, tes, demain je dois. Pose-les ici. L'île les gardera. Et quand tu reviendras, ils seront tout petits. Tellement petits que tu pourras les souffler comme une poussière. Elio ferma les yeux. Il sentit, dans son ventre, un petit sac invisible. Il l'ouvrit. Et un à un, il laissa s'échapper. Un soupir d'école. Un petit nœud de colère. Un pincement d'inquiétude. Une ombre de fatigue. Un reste de bruit de journée. Tout cela se transforma en papillons gris, qui s'envolèrent, et fondirent dans le ciel de coton. Alors, la pluie tomba. Mais ce n'était pas une pluie froide. Ni mouillée. C'était une pluie de peluches minuscules, douce comme le ventre d'un chaton. Elle flottait en tombant, et riait doucement quand elle touchait le sol. Elio les regarda tomber sur lui, sur la tortue, sur la rivière. Et plus elle tombait, plus le monde ralentissait. Son souffle aussi ralentissait. Et son cœur devenait si léger qu'il battait comme une plume qu'on effleure. « Suis la pluie, dit la tortue. Elle te mènera là où tu dois aller. Moi je vais ici. » Elio fit quelques pas. Il ne marchait plus. Il glissait, porté par un vent de coton. Un doudou géant descendit du ciel comme une montgolfière. Il avait des bras ouverts et un sourire cousu. Il portait une écharpe de brume et un chapeau en chamallow. Il prit doucement Elio dans ses bras et s'envola. Sans dire un mot. Sans forcer. Comme si c'était la chose la plus naturelle au monde. Elio s'endormit dans l'endormissement. Un sommeil dans le sommeil. Une paix sans nom. Tout était bien. Tout était doux. Tout était silence. Il n'y avait plus de ciel. Plus de sol. Plus de haut, plus de bas. Juste une lumière tiède, comme celle qu'on sent derrière les paupières fermées. Elio ne savait plus s'il flottait ou s'il tombait doucement dans quelque chose. Il ne savait même plus qui il était, mais cela ne l'inquiétait pas. C'était comme redevenir silence. Une voix, sans bouche, sans forme, traversa l'espace. « Tu es dans l'antre de respire, lui dit-elle. Ici, tout est suspendu. C'est l'endroit que personne ne voit, entre le moment où l'on expire et celui où l'on inspire à nouveau. Le temps n'existe pas ici. Les choses sont. Elles ne deviennent pas, elles ne finissent pas. Elles reposent. » Une forme s'approcha. Pas une créature. Pas une fée. Une présence. Elle ressemblait à un souvenir heureux qu'on aurait oublié, mais qui revient dans un rêve. Elle parlait en images. Un bol de lait posé sur une table en bois. Le froissement d'un rideau par une nuit d'été. Un vieux pull qu'on retrouve dans une malle et qui sent encore quelqu'un. Le bruit des pages qu'on tourne quand tout le monde dort. Tu as traversé le dehors, murmura la présence. Maintenant, tu entres dans le dedans. Et tout autour, le monde devint lentement un intérieur sans mur. Des pas de lumière marchaient dans le vide. Un feu doux dansait sans brûler. Des formes apparaissaient comme des souvenirs flous. Une main qui caresse une joue. Un rire d'enfant. Une chambre qu'on n'a jamais quittée vraiment. Elio sentit quelque chose. Une chaleur ancienne, comme si un amour très ancien, très lointain, le tenait encore. Il comprit sans comprendre. Il n'était plus un petit garçon dans un lit. Il était le battement même du repos. Il était la pensée paisible de quelqu'un qui dort. Et alors, dans cette immensité molle, une porte apparut. Pas une vraie porte.
Une idée de porte. Elle était faite de la matière des au revoir et des je t'attends. Elle respirait. La voix revint, plus profonde, plus proche. Tu peux la traverser si tu le souhaites. Mais tu peux aussi rester ici. Il n'y a rien à faire. Rien à réussir. Rien à prouver. Seulement être. Comme l'eau d'un lac avant le premier souffle du matin. Comme la lumière avant qu'elle devienne jour. Et dans cet espace sans nom, Elio comprit que tout était parfait. Pas parfait parce que sans défaut. Mais parfait parce que paisible. Parce que exactement comme cela devait être. Il ferma les yeux, mais il n'y avait plus Dieu. Il respira, mais il n'y avait plus de souffle. Il reposa dans l'évidence de la douceur. Et pendant un instant, plus rien n'avait besoin d'être raconté. Seulement écouté. Il avançait sans marcher. Porté par un tapis d'air, comme une plume tombant à l'envers. Le silence chantait entre les choses, et chaque note était une étoile endormie. Autour de lui, le monde était un poème. Les collines ondulaient comme des draps tièdes. Les arbres s'inclinaient au passage de ses pensées. Le ciel avait la couleur d'un rêve oublié. Ni bleu, ni gris. Mais exactement comme il faut pour apaiser une âme. Sous ses pas, l'herbe n'était pas verte. Elle était faite de mots doux. Chut. Respire. Tu es en sécurité. Chaque brin murmurait un vers. Chaque pierre récitait un secret. Tout connaissait son nom, mais ne le disait pas à voix haute. Au loin, un lac luisait. Non pas de lumière, mais de paix. Une paix si grande qu'elle n'avait pas besoin de bord. Il s'en approcha. Le lac ouvrit ses bras. Il y entra comme on entre dans un souvenir. Rien ne le mouilla. Mais il sentit couler sur lui. Les jours trop longs. Les nuits agitées. Les petites peurs sans raison. Et tout cela se diluait. S'effaçait. Redevenait eau. Tu n'as rien à craindre ici, souffla l'eau. Pourquoi suis-je venu, demanda Elio, sans parler. Et le lac répondit, non pas en mots. Mais en images douces et lentes. Comme des lucioles glissant sous la peau. Tu es venu. Pour te reposer d'être fort. Tu es venu. Pour que quelqu'un t'aime sans te demander de changer. Tu es venu. Parce que le monde te demande parfois trop. Et que tu as oublié que tu peux t'arrêter. Il pleura doucement. Mais ses larmes n'étaient pas de tristesse. Elles étaient faites d'un sel ancien. Celui des choses qu'on n'ose pas dire. Et qui enfin, s'exprime, sans bruit, sans honte. Alors le lac s'ouvrit. Une barque faite de nuit claire glissa jusqu'à lui. Et dedans, une couverture. Et sur la couverture, une tasse chaude. Et dans la tasse, non pas du chocolat. Mais le goût de l'enfance. Le goût des bras qu'on retrouve. Le goût des soirs où tout va bien. Il monta à bord. Et la barque partit. Sans rame. Sans vent. Guidée par un seul moteur. Le souhait de dormir en paix. Les rives s'éloignaient comme les soucis. Le ciel s'arrondissait comme un ventre bienveillant. Et les étoiles, une à une, s'allumaient. Comme si quelqu'un très haut disait. Je veille. Tu peux lâcher prise. Elio se coucha dans la barque. Le bois chantait sous lui une berceuse qu'il n'avait jamais apprise. Et qu'il connaissait pourtant. Et le sommeil vint. Non pas en courant. Mais en marchant sur la pointe des pieds. Comme un chat doux. Comme une maman invisible. Comme une promesse tenue. Le souffle du vent caressait la barque. Comme une main tendre déposant un baiser sur une joue endormie. Les étoiles dansaient au rythme d'une musique silencieuse. Celle qui parle directement au cœur des rêves. Elio ferma les yeux. Et dans l'obscurité, il vit des fleurs de lumière éclore doucement. Comme si la nuit elle-même s'ouvrait en un bouquet d'espoir. Chaque pétale portait un murmure. Un mot doux que la nuit avait cueilli pour lui. Paix. Douceur. Liberté. Et tandis que la barque glissait sur cette mer de calme. Elio sentit ses pensées se délier. Se faire légères. Comme des feuilles emportées par une brise printanière. Il n'y avait plus de poids.
Plus d'attente. Seulement la certitude d'être porté. Protégé. Aimé dans ce silence chantant. La barque s'approcha d'une île inconnue. Une île faite de rêves en sommeil. De souvenirs doux comme la laine. De promesses que le jour n'a jamais osé murmurer. Au bord de cette île, des enfants de lumière l'attendaient. Leurs rires résonnant comme des clochettes dans l'air tiède. Ils tendirent la main à Elio, l'invitant à rejoindre leur ronde, à danser avec eux sous le regard bienveillant des étoiles. Et dans cette danse, Elio comprit que le sommeil n'était pas une fuite, mais un voyage sacré. Un retour à l'essentiel, à la source d'où naissent tous les rêves. Alors, bercé par ce chant silencieux, Elio s'abandonna pleinement à la nuit, savourant la douceur infinie d'un repos enfin trouvé. Le vent portait des secrets anciens, comme des feuilles d'or tombées d'un arbre oublié. Chaque souffle semblait raconter une histoire sans fin, douce et lente, où les étoiles chantaient un hymne au silence. Elio regardait ce ciel sans temps, où les couleurs se mêlaient comme un rêve éveillé. Le bleu d'un souvenir tendre, le rose d'un espoir naissant, et l'argent d'une promesse murmurée. Il marchait, mais ses pas ne faisaient aucun bruit. Comme s'il glissait sur un tapis d'ombre légère. Et sous ses pieds, la terre semblait sourire, accueillant sa fatigue, apaisant ses doutes. Au creux d'une vallée, un ruisseau de lumière coulait, sans eau ni éclat, juste un murmure qui berçait l'âme. Elio s'assit au bord, et la lumière caressa ses mains, comme une mélodie jouée sur les cordes d'un violon. Dans cette douce clarté, il sentit venir la paix, cette paix qui ne dit rien, qui ne promet rien, mais qui embrasse tout, et qui tient chaud, même quand tout s'efface. Un oiseau de nuit passa, portant sur ses ailes une poussière d'étoiles. Il chanta pour lui un chant sans parole, un chant qui parlait de retour, de racines profondes, et d'un ciel qui ne s'éteint jamais. Elio ferma les yeux. Il était chez lui, partout et nulle part. Dans ce royaume doux où le temps se suspend, et où le sommeil devient un poème. Que chaque âme murmure avant de s'endormir. Le ciel est un voile doux. Une couverture immense, qui te protège sans faire de bruit. Les étoiles sont là. Pas pour briller fort, mais pour te chuchoter doucement. Tu es en sécurité. Le vent glisse sur ta peau, comme une caresse légère, une main invisible qui t'emmène loin des soucis, vers un endroit calme et doux. Tu marches sans te presser, sur un chemin fait de rêves légers, où chaque pas est une promesse, que tout va bien aller. Le monde ralentit autour de toi, les bruits s'effacent peu à peu, et une paix profonde s'installe, comme un souffle tranquille. Tu sens dans ta poitrine un petit feu qui réchauffe, pas un feu qui brûle, mais un feu qui apaise, un feu qui éclaire sans faire peur. Tu t'assois, tu respires. Et dans ce souffle, tu retrouves le calme. Tu retrouves la douceur. Ici, il n'y a rien à faire, rien à chercher, rien à comprendre. Juste être. Juste exister, comme une plume portée par le vent, comme une étoile qui veille sur toi. Ferme les yeux, écoute ton cœur, et laisse-toi aller doucement. Dans ce sommeil tendre et sûr. Le silence s'étire comme un grand drap blanc. Il enveloppe tout, doucement, sans jamais presser. Il est là, fidèle, comme un ami qui ne te quitte jamais. Autour de toi, les ombres dansent sans peur. Elles tissent des rêves légers. Des histoires qui ne font pas peur, mais qui chantent la douceur du repos. Tu es une feuille portée par le vent, qui flotte, qui tourne, sans jamais se poser trop vite. Juste assez pour sentir la caresse du matin. Ton souffle est calme, lent, profond. Comme la mer qui caresse la plage sans fin. Chaque inspiration est une vague douce, qui emporte avec elle le poids du jour. Dans ce monde où tout est paisible, tu peux laisser tes pensées s'envoler, comme des oiseaux qui cherchent un nid, ou un coin de ciel pour se reposer. Tu n'as rien à faire ici,
Rien à chercher. Juste à sentir la douceur. Juste à écouter le murmure du vent. Juste à te laisser aller. Tes paupières deviennent lourdes. Mais ce n'est pas un poids. C'est une invitation. Un appel tendre au sommeil. Au rêve qui t'attend. Et quand tu tomberas dans ce doux silence, tu seras comme une étoile qui s'endort, brillant doucement, jusqu'au matin. Le monde se tait. Et dans ce silence immense, tout devient possible. Les étoiles allument une à une leur lumière discrète, comme des petites lampes suspendues dans le ciel. Elles éclairent le chemin de ceux qui s'aventurent vers la paix. Ton souffle est lent, régulier, comme la danse tranquille des feuilles dans le vent d'automne. Chaque souffle emporte un peu de fatigue, un peu de souci, et laisse place à la douceur. La nuit est un grand manteau d'encre, mais sous ce manteau, il y a un feu invisible. Un feu qui réchauffe l'âme. Un feu qui murmure des promesses douces. Tu es allongé sur un lit de nuages, aussi doux que le coton, aussi léger que les rêves qui flottent dans l'air. Autour de toi, des milliers de petites lumières dansent. Elles ne font pas de bruit. Elles ne font pas de mouvements brusques. Elles dansent juste assez pour apaiser. Ton corps s'abandonne. Chaque muscle se détend. Comme une fleur qui s'ouvre lentement sous le soleil du matin. Tu sens cette chaleur douce qui s'étend. Depuis la pointe de tes pieds. Jusqu'au sommet de ta tête. Tu es léger. Comme une plume portée par la brise. Comme une goutte de rosée suspendue à une feuille. Dans ce silence, il n'y a plus rien à faire. Plus rien à craindre. Plus rien à retenir. Le temps s'étire. Lentement. Comme un souffle qui s'échappe. Comme un rêve qui s'installe. Tu es libre. Libre de voyager dans des mondes invisibles. Libre de te perdre dans des paysages de douceur. Libre de rencontrer des visages souriants. Des âmes bienveillantes. Des étoiles complices. Et quand tu t'endormiras, tu iras là-bas, dans ce pays de paix, où les rêves sont des caresses, où le sommeil est un poème. Alors ferme les yeux. Laisse-toi porter. Laisse le monde s'éloigner doucement. Comme un bateau qui quitte le rivage au crépuscule. Respire encore une fois, doucement. Et laisse le sommeil venir. Sans bruit. Sans hâte. Comme une main tendre qui t'invite à rêver. Tu es en sécurité. Tu es aimé. Et cette nuit, tout est doux. Tout est calme. Tout est paix.